thu lah. Ală tơmung. Ală tơmung. Ƀu kơ mung, ta tui mung đam. Tĕ ñĕ lĕ. Ih, yuh, yuh lĕ, ŭn, nê, ta kơ anŭn kơ sah li ta ia ră ru, ŭn. Tap kơ čen tơkŭ lah. Tap kơ čen tơkŭ. Anai ƀuh. Kơ yit anai lĕ. Ñu ăn lah, lĕ lah, thâo tĕp anai. Kơ yŭ ñu kơ sa, kơ ăn. Apa? Kâo thâo kâo quay lah, quay kia ha. Mă mŏk tĕ ñĕ lĕ. Tŏk yơh anai, ta yơh thiu. Mă, mă ƀĭ. Čoh rơ̆ pơ sat. Anai ƀu čan či ih. Halo mơ̆n. Anai ĕp yơh. Ih pah tai ñi ih, kơ tháng 2 tháng 3 kơ ih pah prŏng. Ta rai ƀu rơkeh anai. Tơ ñi ih ah. Kơ ta rai đang tháng 3 kơ ñu anŭn pah đơn nă ngăn pah prŏng bra. Đơn nă ngăn, đơn nă ngăn ñu čă kơ, ñu kơ čă kơ, tơlơi lĕ. Ñu kơ čă kơ ƀi. Tơlơi lĕ. Ñĕ lah, anai tơ ñĕ čăk ah. Kâo ñu tŭ tháng 2 tháng 3 dah, krư̆ pah lăp lah. Tŭ tháng 2 anai kơ ñu. Anai tơ ñĕ ƀu čăk ah. Hă ƀơ̆ng pik anai. Rai yô lăng, rai lăng. Tơ ƀun tơ ñĕ, djă čăk kah pik tơ ñĕ. Tui ñu sat sat ƀĕ mơ̆n anai, sat sat rah ñu kanh sat ƀĭ đăk leh. Tơ lu alăm ah. Anai, brung. Hiam đĕ. Pik anai không phải là pik đang plơi đâu, anai pik rừng đĕ. Ih, ñă, lĕ kơ krŭt ta, anai ñu anai, anai. Ôn mơ̆n anai. Tŏ lah lah, anai, đam anai. Tŏ lah đam čăk anai. Anai. Tŏ anai, anai đam anai. Anai prŏng yơh, anai prŏng. Anai, ta kơ par lĕ, isi ta par, ta kơ teh anai. Ih, ñă, ih. Ñu hmâo tơhur đăm, pĕt tơhur đăm. Ôi, wah, ñu tơhur đăm. Anai, anai. Kŏn, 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 kơdu, kơdu lui ia mŭt nă. Anai pĕk anai hă. Yua kơ ñu lŭk lăk nă hŏ kơ ñu. Hă mơ̆k, hlô ta lăng ƀu djơ̆ ƀu ƀuh. Ñu san đăt. Klep đang tha tĕ ñĕ lŏ. Đam tĕ ñĕ. Đơ, pơprŏk anai. Anŭn đang tháng 2 kơ đah han, čô djơ̆ anai thâo anŭn, čô tơrai ƀun ñu, ih lĕ ñu kơ krư̆, đơ̆t anŭn. Kăn hă. Đơ̆t anŭn huai kơ. Tơtoh hĭ mơ̆n. Dih ñĕ ñĕ tĕm, tĕm ñĕ ah. Kơ tháng 2, đúng tháng 2 ta rai tui rồi. Tháng 2 kơ krư̆ wa. Ƀuh măk, ñu soh kơ. Tĕm ñĕ tĕm. Kơ pơklăm kơ yua mơ̆n lah.